Nwel pe koste, mo'nn touzour pa aste kado pou mo belmer. Ed mwa! Cette émission vous est présentée par Mandiou. Ma chérie, dir mwa enn zafer, eski to'nn deranz mwa dan mo dibien depi kot mwa pou donn twa koudme rod kado pou matronn lasorsier? Non, me Fanny, to belmer, se dimoun ki sipoze ena to priorite sa, to pe konpran. Mwa, mo pa kontan fer palab mwa, lefi, me madam inn toultan dir mwa, pou to gagn leker enn zom, to bizin fer so mama plezir. Mais regardez donc qui est de retour, hein? Madame Fidou en personne. Premie dabor, to dir madam ferm son soupap. Ok? Deziem dabor, to pena belmer, fi, to pa kone ki lasouffrans mo pe pase. E trwaziem dabor, mo touzour pena okenn lide ki kado nou pou donn nou belmer, matlo. Donk, donn mwa dezide, fi, donn mwa dezide. Ma chérie, nek donn li enn labazour, fini enn fwa sa. Ayo, mo ti donn li sa lane dernier, li pou kontign fer ta palab ar mwa, li pou fer ta palab lor mwa avek mo bann fami, tousala, li pou fer palab. Ouh, sa pe stres mwa, sa pe fatig. Ouh, mo gagn panic attack. Breathe, breathe, girl, breathe, girl. Breathe, voilà. Non, me to kapav donn li enn mop, sa mop ki fer tou zafer la, la, la. Me non, to pou gaspiy to larzan dan vid, ma chérie. To kone ki to fer aste enn bout terin dan simitier pou sa vie siko la, dou. Fini enn fwa. Oh. Foufoun, se mo belmer. Lerla. To paret mwa dir to pli pa kontan li ki mwa. Ki'nn arive, fi? Eh, we, enn zafer lous ladan, ki se sa? Touzour zot avek zot bann spekulasion. Ki'nn arive, fi? Non! Me sa remont a dezane, dezane. To rapel ki Petit Moustache ek mwa nou ti dan mem klas dan lekol? Me sa remont a dezane, hein? Me koumsi sa lepok la, li ti ena enn ti crush enn sir lot, koumsi, to konpran? Enn ti crush. E lerla sa vie siko ki zordi to belmer, cher et tendre belmer la, li ti anpes Ti Moustas sorti avek mwa, li ti met li o defi pou li pa sorti avek mwa. Me bon, comme quoi, la vie fait bien les choses, parce que là, maintenant, moi, je suis avec mon Jacquemer, je suis dans mon dibien, toi, tu es avec Petit Moustache, tu es dans... Mo dan kwa? Mo dan kwa? Mo dan kwa, Foufoun? Koze? Mo dan ki zafer? Mwa, omwin, mo pa avek enn boug ki pli gran kourer zipon ki ena dan sa kartie la, fi. Ay la, zwaye Nwel. Koz ar sa ta. Non, me lefi, ki kado nou pou al aste, nou pe fer Secret Santa la, non? Alors, excuse-moi, to napa vinn met tas lor mo mari, mo mari exemplaire, Jacquemer, pena okenn zafer ki linn fer de mal. Ah wi, exemplaire, exemplaire. Non, galoup deryer tifi sa, garson. Ah wi, wi, matlo. Sa, enn atlet. Non, zot kone mo anvi enn kit make-up, mwa. Parski mo extra kontan fer make-up. Personn pa care what you are looking for. Twa to pena prev. Tan ki to pena prev, to pa vinn koz koze mo mari. Kan to ena prev, la to vinn divan mo laport, lerla to amenn to bann prev, lerla to koze. Sinon to pa koz ditou. Me, ah, me demann ninport kisannla, fi. Lerla to pou gagn prev, sipa, pou kapav koze de to mari, to pou trouve. Eh, ouswa to demann Bolom Nwel donn twa inpe lafors pou tini to balkouli. Non, me vous autres, non, nou pa eksite, nou fer lamour, se Nwel, ok? Nou fer lamour, se Nwel, me petet ke twa, si mwa mo bizin demann lafors pou mo balkouli, twa kapav demann inpe lamour prop, demann inpe kouraz avek to mari zetwal de mer Ti Moustas, ki ti pli kontan mwa ki twa dayer. Piske se koumsa, zwaye Nwel, bonn ane, fi. Bliye mo to kamarad Foufoun. Me twa, piske se koumsa, alor ki mwa mo ti pe pran to par, hein? To kone ki ave, to osi, bonn ane, zwaye Nwel, bliye mwa, mo pa bizin bann vanpir dan mo lavi, hein? Ki bwar mo disan, ki, kouma dir, bwar mo lenerzi, ki bwar mo larzan. Foufoun, Fidou, nou ale! Fidou, nou ale! Non, me lefi, kalme zot, nou pa bizin ankoler, nou, se Nwel. Foufoun, taler mo vinn kot twa, Fanny. Oh, to prefer Fanny koumsa sa, apre vinn dir mwa kas prete ankor. Wi, gate. Non, gate. We, non, mo kone gate, mo kone, ale, ale, we. Ale, ale, gate. Qu'est-ce qu'il y a, monsieur Echor? Hein, sa paret long figir, qu'est-ce que c'est? Pa koze ram, mo madam pe met sa ar mwa, mo pankor aste nanye pou lane, pou Nwel, pankor fer nanye laba, pa... Mais qu'est-ce que c'est, le tracas? Va chez magasin Manjoo. Laba, y a zis tou. Y a les nappes, y a les draps, y a les tapis, y a les décos pour la case, y a les rideaux. Enfin, y a zis tou. Et en plus, en ce moment, y a une petite promotion là. 50 % off on selected items. Twa, dir mwa. Ah bon? Ebe, mo ale aster la, mo al pli vit ki deswit la. Eh, to pou ale aster la. Mais monsieur Echor, comme vous allez là-bas là, faites-moi vidéo call quand vous êtes là-bas. Je vous fais prendre un paillasson pour moi. Hein, parce que je vous envoie l'argent. Ou transfer mwa larzan la. Ouais. Ale. Pa bliye mwa selman, ouais, ouais, korek. Manjoo, depuis 1919, est toujours là pour vous faire plaisir. Ne ratez pas cette occasion.